Betemu baru kita wai begulai enggau aku ba ruai ake Pelanduk. Nyadi diatu bala peninga aku ka nusi ka kitai jerita Entigal ke penudi iya tu. Enti jerita tu laju nege wai jampat ge ambih ti enda laju lubah. Arap ke kitai tadi besabar-sabar meninga ke pengujung jerita Entigal tu laban Entigal diatu nyuka mulai kediri mih ngagai menua sida iya. Nih. Nya kenu diau de dia nyu lama mih tudah tuai Entigal ke udah diau di menua orang tatai nanas nya wai. Laban iya ke jadi enggau Timbong, anak tuai rumah Melintang, Ngelambai. Dia, nyur pandak ke aku mimit meh jerita tu nyadi. Lemai siti, udah tembu makai lemai nya, dia Entigal tu lalu madah ke apai iya, entua iya. Tuai rumah ngelambai nya. Madah ke penunga diri empu meh tudah tuai iya laban nyuka mulai kediri pia nya. Laban ke lama enda ke udah ninggal ke sida apai enggau indai iya di menua sida iya din. Enti deka pulai gat pia ku jaku tuai rumah nyin aya dik. Padah ke bala bakih dik enggau dik begulai nya awak ke sida iya nemu pemulai dik. Ari nya tadi wai dia entigal tu lalu ngangau ke aya iya aran enggau ibo iya lintu lalu sama bela meh dua iku nya datai ngulu ngagai ruai tuai rumah maya nya. Ari nya tadi dia iya lalu madah ke bakih iya tiga iko nya wai. Ingat kita sehari nya iya nya ngelingkung liang enggau bunyau. Ninga nyawa entigal tu ta rangau-rangau lalu jampat kaki sida tiga tu ngangkat kediri wai. Ni nama utai dipadah kakih entigal pia ku sedia. Maya sida ke udah berebak datai dia, sida sebala nya aja iya sigi enda ngangau ke udah bapur rumah nya meh entigal tu tadi. Sigi ngangau ke bala aya iya enggau bakih iya nya. Utai dikangau ke aku ngagai kitai tu unggal wai ku iya apai Ngai ke kita enda nemu penunga aku nyadi pegi ila kami duai indai tuai aku nya bini aku Timbong ka mupuk aku tu mulai kediri ngagai menua kami kin. Ngai ke apai enggau indai aku nyu irau ke kami sebuat tu laban lama enda lalu udah bejalai nadai temu derita. Nadai siku bisi udah pulai mai berita enggai ke sida iya nyi tusah ati ke pengawa kami sebuat tu. Nya ku madah kediri gila tumu pagi mulai kediri pia ku jaku entiga luai. Eii anak pia ku jaku aran amat ga nya anak. Enti nunda jaku penemu kami tu ka detan ke ditu enggau kami ditu mede tang kati ku enggau laban sigi enda nitih ke tuju ati kita menyanak pia kenu ku jaku aran arap ke keduai de ila melaki bini anang enda nemuai anang enda ngabas kami kitu kedudi hari ila. Neh baka kami tu nya entua de indai dikindu ke laki enggai ke iya nyenda betah enti kita kalu enda nemuai. Au meh apai kenu ku jaku entigal nama kebuah kami duai enda nemuai kitu agi agi aku ke agi idup ni patut enda nemuai pia ku jaku entigal wai nyaut jaku aya iya. Aran maya nya. Dia entua iya ke laki enggau ke indu enta dek wai. Nyampau meh penyinu ati iya ninga menantu iya ka pulai ngemai anak iya dan nadai ku enggau laban nya sigi enda udah nasib iya baka nya meh pia nya. Nyadi pia anak aku enggai ne ngelabuh ke jaku seleka dua ngagai seduai dik, dik lebih agi dik nemu. Nih anang anang ingat ke kami duai apai dik tu enggau indai dik kediri ditu ila anak. Laban kitai tu enda baka ke damping jauh. Pia kenu ku jaku iya enti ketua enda datai enda nyenguk. Enda nemu tua nama penusah kitai tu. Pia kenu ku iya laban tu kuai nya baka kitai kemaya hari diatu nya wai meh kitai diatu nyamai ti pengawa nya ring telefon lalu temu magang nya diatu orang munya tu ukai nya ka nyadi baka nya aaa madi nyu nemuai datai dian nya baru iya nemu nama penusah orang ke dian pia nya madi nyu bepadah. Nyuba ulih bepadah dulu ulih bejalai dulu ngagai pengan diri baru nemu. Laban pengawa orang munya tu sigi jauh lain bida kitai diatu laban kitai diatu nalah kira laban menua nya udah canggih udah mansang. Ti suba wai aku agi ingat maya sida apai kami agi ka bejalai. Tebuko ke iya tali. Nih hari siti buka iya nya oh enda lama da. Kelai nyu ambih nya dibuka angkat pegila. Pia nya. Pia orang munya ngingat ke hari orang gaga temuko tali. Nu orang ngadu ke semaya, ngadu ke janji ngena temuko tali. Pia iya bala uchu bala anak. Leka ke aku dulu jerita ku nya tadi dia ku kitai tadi ngenang sida entigal tu ai. Nyudah tembu magang meh randau entigal tu enggau bala entua iya, bala aya iya, bala bakih iya nama agi duai sikuk ai. Bala sida ngelingkung sida liang nih sida bunyau nyabak ditinggalka ninga entigal madah kediri ka mulai kediri tang nadai ku ngaum meh entigal mesan sida tiga iya ngarap ke sida tiga iya meh ulih nyaga ngenan ke rumah panjai sida iya nya. Pia ku jaku entigal nganu sida tiga iya. Sida tiga iya pan lalu meri besai terima kasih ngagai tudah tuai entigal maya nya wai. Randau sedia pan nyu ambih ga malam-malam nya mata penyukat tinduk dia sida lalu beratur ninduk kediri. Nyu tinduk magang sida iya malam nya wai munuk mandai ni mejam telanjam mata tusi. Tinduk ngarau seterau rantau gerunggang, tinduk ngijap sekilap anak kulung manang. Ari penyu tawas teperingkas siang, dani pagi tumu entigal dani wai. Dia entua iya pan tumu ga dani laban iya ke nemu anak iya enggau menantu iya ke ka nurun mulai kediri ke ngagai menua sida entigal kin. Laban semua gari barang utai ke ka dibai seduai iya nadai nyentu mayuh andal wai. Barang ke ka dibai seduai iya barang kain utai bini iya meh penganta tai penganta bini iya nya meh utai ke dibai sigi enda udah disedia ke magang-magang. Udah ditepuk ba seladan tauka seladung ku kitai. Ari nya tadi udah tembu makai pagi nya dia seduai iya lalu madah kediri ka mupuk. Nih indai apai mupuk kami duai tu bejalai. Maya seduai ke nurun wai ngah tangga eee kapa pia wai sida serumah patut megang. Nih. Beberap ke seduai ke nurun enggau sabak nama sida serumah iya rindu enda ati ransing enda ati ditinggal ke seduai ke pulai. Kelama udah tembu nya wai dia mupuk meh seduai iya tu tadi bejalai. Laban pemulai tudah tuai entigal tu nadai entu tusah kalat-kalat laban nya nyudah temu iya magang bagi enggau tunga pejalai iya ke mulai kediri. Laban enda baka iya ke ngiga menua suba. Udah temu iya magang tusun nya wai. Laban seduai iya tu tadi sigi enda entu ulih bejalai laju amat laban bini iya kitai nemu orang indu. Ukai nya tegal begiga ke bejalai. Bini iya tu kenu ku jerita nadai siti utai dasuh iya bai bini iya. Semua barang tadi sigi dema entigal magang penda chukup. Baka barang bekal seduai iya nya sigi mayuh nya da bai. Baka mai beras ku kitai periuk utai sigi sigi da bai. Nya sigi mai chukup lalu da bai dema entigal. Bejalai meh seduai iya wai nuju ke tunga pemulai nuju menua orang ke ka tuju iya. Dia seduai ke bejalai nya lalu ngeleka ke menua Tatai Nanas nya wai. Ka nuju menua tuai rumah Jampang dian neh. Nya menua ke ka tuju iya laban iya ka ka ngiga ngemai kaban iya meringai suba. Ingat kita? Meringai ti suba wai jadi enggau anak tuai rumah Jampang ti penama Pelaga din enu nya di Sungai Menuang enu menua tuai rumah Jampang tu. Bejalai kenu seduai melaki bini iya sepagi pagi pagi nya sehari hari nya lelak atu ga seduai. Jauh bejalai wai. Bukit diturun, bukit ditiki, sungai dulu, sungai dili. Nengah nasan jalai jani, jalai seduai iya. Mulai kediri. Nih, hari malam kenu ko jerita, bemalam seduai iya. Enti didai maya hari malam, didai ga seduai iya laki bini iya bemalam. Seduai iya timbung. Neh. Enti maya hari malam di darat di atas, di atas ke enu seduai iya bemalam. Dia enu hari malam, dia enu bemalam laban indu orang munya wai ukai baka indu kitai diatu tegal bejalai. Pia nya. Maya ke rapa perut makai ga seduai iya wai ke bejalai. Laban enggai ke nyu enda dapat ti nyudah kelalu rapal. Pia nya. Kira tiga hari, tiga malam seduai iya udah bejalai wai dia hari siti dia seduai apai lalu nuntung aba benaik menua ke kai tuju seduai iya nya tadi. Maya nya kira maya jam orang ke mandi lemai meh. Kenu ku jerita dia seduai lalu datai ari ili pendai rumah sida Jampang. Dia entigal enggau bini iya Timbong tu tadi begadai-gadai bejalai. Peda mayuh amat orang mandi dedai maya nya wai. Menung ko mandi lemai. Amat liak bala anak biak ke mandi. Orang ke besai tuai meh bisi enggau mandi. Lalu peda ke seduai iya dia tepuh bala anak biak. Apo bisi temuai nyin datai ibu ku iya nganu madah ke bala sida ke mandi enggau mandi dia. Peda dek nyin 2 iko pi kering amat orang laki nya orang indu nya pebajik amat enggau iya nya. Dia nembiak ke besai agi wai laban lama ga entigal diau ba rumah sida nya suba maya meringai ke bebini dia. Mayuh bisi ngelala iya. Ooh enti enda salah. Aya nya. Aya entigal suba nyin. Nya nyu datai iya. Begau bala anak biak tu tadi wai. Terangau aja. Sip pulai ke rumah padah madah ke aya entigal bisi datai pia kenu ku sida. Ari nya ninga deh chapuh wai maya nya meringai tu benung dingut-dingut ngikir duko laban ke empai lama udah ngambuh. Nikir duko kena nasau nya pengawa meringai. Nih laban ke nyu nadai ambih duko pia nya. Apu amat ku meringai dia meringai lalu ngeleka ke utai da kena iya, iya lalu angkat. Lalu nyenguk iya nengah tanju melik meda seduai iya apuh keh. Bayam nya. Deh nyu bisi datai pia ko Meringai. Ii ni kati ku enda mudah enda datai kitai tu. Kitai orang kering tu pia ko Entigal. Mali nyebut jaku kitai tu enda datai. Ari nya wai dia lalu niki seduai iya rangau-rangau ke Meringai ngasuh seduai niki. Ni. Tuai rumah pan gaga amat ati meda Meringai datai mai mai bini maya nya. Meda Entigal tu datai ngemai bini maya nya. Maya ke udah datai di rumah dia wai, dia Entigal lalu duduk di ruai bini iya Timbong lalu delalu ke orang ke bilik. Eii nangka meh pengaga. Bini Meringai tu tadi ti penama Pelaga nyambut penatai bini Entigal maya nya wai. Nama deh nya beberap baka ke ba udah bekelala lama neh. Kati ku enda pia laban iya nemu nya tadi bini kaban iya Meringai. Kaban laki iya Meringai nya. Ni enda badas amat tadi enggau bini Entigal. Nama agi deh maya nya tadi lu berandau murang. Nyu diperapi ku orang meh sida iya. Nyu makai nama udah makai dia selemai-lemai nya sida iya berandau mayuh meh jerita utai ke ditusi tudah tuai Entigal tu tadi. Tang iya anak nusi jerita panjai, nusi jerita diri empu ke jadi enggau bini aja wai nak nusi diri tu nya iya ba rumah orang. Entigal tu. Neh. Ari nya tadi gaga am sida serumah nya meda temuai nya tadi penyudah datai dia bemalam dia. Maya ke udah tembu makai lemai dia Entigal lalu bejaku enggau Meringai. Nyadi pia tu akih asai ke berumban mimit aku tu mai dek. Ngai nyadi ga pengawa kitai tu lama udah bejalai. Kitai takut ke apai indai kitai din ngumbai kitai bisi. Nama pengawa laban kitai tu nadai temu derita kitai tiga tu. Awak dek madah ke bala entua dek nyadi pagi pekila mupuk tua kitai empat mupuk mulai kediri kian pia ko jako entigal wai nuju agai rumah lipa kian nya enda jauh nya. Pikir aku angka sehari lemai angka datai kitai gila. Pia ko jako Entigal maya nya. Udah nya tadi dia tudah tuai Meringai tu lalu ngangau ke entua iya ke indu ke laki lalu bala sida serumah iya siku dua ke bisi damping dia. Iya tadi wai lalu ngelabuh ka seleka dua jako enggau entua iya. Laban kaban iya Meringai tu pi udah datai, kaban iya Entigal tu tadi pan udah ga datai nih lalu ngemai aku tu pulai. Nyadi baka balik kenu ku jaku orang kelia ngelalai ku utai pegila wai enggai ke dinga antu. Nya meh jaku sempama nya balik nya pegila jaku orang munya. Enti kitai ngelalai lebuh pegila jaku enda tau nya orang munya. Mali jaku kitai nyebut pegila kitai ka bejalai balik mupuk kami pia ku iya nganu pegila. Ari nya tadi dia Meringai tadi nerangka pengawa diri empu ai ngagai entua iya ke indu ke laki enggau sida serumah iya bala bakih iya. Iya ga lama udah dia nyu mayuh amat orang ke udah beteleba enggau tudah tuai Meringai tu. Laban Beringai tuai amat nelap amat mentas gaya iya begulai enggau sida serumah iya nya nyampau meh penyinu bala nembiak indu lelaki sida serumah iya ninga Beringai tu madah kediri empu ka mupuk. Amat tekesikuk wai sida ke nyabak belah tisi dia nih laban kalu sinu ati. Agi tadi nyu puang nyau ga meringai nyau ga bakih sida iya ke indu nya tadi wai dara pelaga nya dibai meringai ka enda mai bini iya empu nya wai ni nya utai ke digiga ni ka ninggal ke nya pia nya bala kaban. Udah nya tadi nyu nemu magang meh aum nya sida serumah iya wai semalam malam nya orang. Berami enggau meringai seduai entigal wai bisi ai utai bebantai kai utai iya kena nakal wai. Mih mabuk meh neh iya ke nakal. Agi ga bedau enda tepulai kediri agai bilik diri empu. Kedua iya, iya kena nakal enta tadi. Nyenda berasai kenu ku jerita. Nyu sampai pagi wai dinga ari penyu ka tawas pagi nya. Nyadi meringai enggau bini tu tadi. Meda orang ke balat enda ke berami baka nya ngai seduai enda tinduk. Laban iya ngira mai bini tu bejalai ngagai kalu buntau enda dampat enda dapat pia nya bala peninga. Udah ari serebak enda tawas, udah temu ngintu diri nama semua sida sebilik iya dia meringai lalu madah ke diri mupuk enggau entua iya. Entigal pan lalu madah ke diri mupuk meh kami empat tua iya, ku iya nganu tuai rumah Lipa. Au Igat anang buai batu meh enggau kami tu serumah tu. Bisi masa bisi hari nemu aim kita agai kami. Nya enda jauh iga ga kita tu ari kami. Pia kenu ku jaku iya amat enda entu jauh wai laban sida nyudah nemu jalai agai rumah Jampang nya tadi neh. Ari nya nama deh utai enda sigi udah disedia ke magang. Ke dibai seduai iya dia sida iya pan lalu belabuh nurun. Nih maya sida ke nurun wai bela pantut megang ga orang meri selamat tinggal ngagai sida empat iya. Nih nyu kepa aja jari wai meri selamat tinggal nyau meh sida empat iya tu bejalai. Nitih nuju ke tunga ngagai pemulai sida iya tunga ngagai rumah lipa kian pia nya. Jalai sida empat tu wai lubah agi pejalai nya tubuh empat sida tu. Tang nyu rancak agi nyu empat iku laban tudah tuai pelaga tu tadi nyu bisi ga enggau betawing bepegai jari maya ke bejalai enggau timbung maya nya wai nyadi entigal tunga meringai tu gaga amat laban kelama enda betemu enggau pangan diri ke ngelama ke begiga ke bini nya. Pulai meh sida tiga iya empat iya bejalai sepagi pagi pagi nya wai laban utai ditusi kitai tuai menyadi bangat jampat mati ari padi nyaya sesiuh. Utai dikenang kitai tuai enda jampat magang ari seludang mawang kelabuh. Neh. Sida tiga empat iya ke bejalai tu tadi. Nyu nyu kira maya orang mandi lemai. Dia sida iya pa nyu datai iya. Aba pendai rumah lipa maya nya. Penatai sida iya ari ulu pendai rumah lipa. Neh, kedangkuan aja. Sida empat ke bejalai wai. Munyi ke baka din tadi meh kenu ko jerita bala indu anembiak ke mandi dai lalu berara ke bisi orang datai. Iya agi jauh enda dek kelala. Iya nyudah semak sesemak dek kelala am anembiak ke udah besai agi nyu ngelala agi sida iya ingat laban. Seduai iya meringai tu enggau entigal suba lama ga malam dia. Maya Jemuring ke bebini dia maya nya suba wai. Meda nyudah datai da pendai dia, dia sida iya tadai lalu sama bela mandi wai. Udah mandi nama nya baru niki ke rumah. Bala nembiak sigi ne udah lama niki dulu madah ke aya tuai rumah Lipa. Nih madah ke bisi sida aya Entigal enggau aya Meringai bisi dah datai. Ti orang enggau orang indu pia ke bala nembiak. Dia tudah tuai Jemuring tu tadai wai ninga orang besebut ke nya. Ada baban Jemuring tu angkat laban kena petah enda iya. Enda betah Meringai enggau Entigal tu laban lama agi iya tu udah tinggal dia wai laban dulu iya tinggal dia suba maya sida ke bejalai begiga ke bini nya nih. Ninga bala orang nya kechapuh nyebut bala orang nya datai wai lubah-lubah ga bini iya mena pan lalu angkat nyengau dia iya meda. Sida empat baru betike ke tangga. Ooh deh dalu ke iya wai. Orang nya tadi deh pala tangga. Maya ku deh datai ba tanyu lalu diring iya ke bilik. Tudah tuai Timbung enggau Pelaga tu tadi wai lalu terus ke bilik kian deh bai iya dua iko nya. Nyadi entigal tu enggau kaban iya nya tadi wai enggau meringai lalu duduk deruai dia. Mayuh enda bala sida serumah iya ngelulu ke kia nadai lebih dipadah wai. Ka datai magang nunga seduai iya ke dugau-dugau diau deruai dia. Ni gaga amat kenu ku jerita maya nya suba wai. Tuai rumah Lipa meda meringai enggau Entigal nyudah datai lalu bulih mai bini ga maya nya. Nya berandau sida iya. Lemai-lemai nya udah tembu makai lemai dia berandau baru ga sida iya wai. Lebuh ke berandau nya dia Entigal lalu bejaku enggau Jemuring. Nyadi pia tu akih Jemuring asai ke jampat mimit mulut aku tu madah ke dik. Ti ngai nyadi ga ku enda madah ngai ke dik enda nemu. Nyadi pegila kitai wai mupuk awak dik madah ke bini dik madah ke entua dik. Lama endal ga kitai tu udah ninggal ke menua kitai. Ngirau ga ati kitai laban enda nemu nama pengawa orang ke di rumah din, nama penusah orang din. Kitai udah enda nemu. Kedua agi tadi orang ke di rumah din penda ga nemu nama penusah pengawa kitai. Takut sida kalu irau ke kitai nya ku. Ta semalam aja meh. Kami duai akih meringai tu debai ku tinduk ba rumah dik ditu. Pia ko jako entigal wai berandau enggau Jemuring. Au manah menya akih enti munyi nya aku lama meh aku betati ke nya laban aku ke lama ge udah netap diri ditu diau ditu udah bebini ditu. Berasai lama aku nganti penatai seduai dik. Pia ko Jemuring wai enti pia legi meh ku madah ke nya. Dia Jemuring tu lalu ngangau ke bala entua iya ke laki ke indu bala ipar iya sida serumah iya ke bisi dia. Iya lalu madah kediri ka mupuk mulai kediri ngagai menua sida iya kin pia nya maya nya. Eii. Amat menya igat pia ku jaku tuai rumah Lipa amat lama ga kita tu udah ditu nadai ga salah ti kita ka mupuk takut ka apai indai bala isan aku din nyirau ati laban enda nemu kini ka penunga kita. Pia kenu ku iya laban lama ga kita tudah ninggal ka Munggu Resak din. Nya ga penama menua sida sehari nya. Tatai Resak. Ari nya tadi nyu gaga magang sida serumah iya lalu begawa enggau sida iya wai laban ninga jerita sida tu tadi ka pulai. Nih. Nadai ku ngaum meh pia ku tuai rumah ngai nyadi. Sema jako tadi. Ati kita iya empai aku meh nyuka madah ke iya laban aku nemu utai tu. Sida tu lama amat udah ngeleka ke rumah sida iya din. Nyu ambih meh pengaga ati sida iya berandau semalam-malam nya wai enggau pangan diri. Maya jam ke nyu tinduk, tinduk meh sida buat iya. Pagi siti tumu sida iya dani wai. Sida serumah bukai pen tumu megang orang dani. Laban ka meda penurun sida empat, sida tiga iko, enam iko tu ke ka pulai pagi pegila. Pia kenu ku sedia nya sida iya tumu dani pagi nya sida serumah iya. Nih laban ngelama jemuring ke bisi dia. Rami sida iya wai laban jemuring tu manah enda ri rindu enda begulai enggau sida serumah iya. Nya kebuah maya ka madah kediri puai pulai tu tak berasai puang asai ati sida iya. Sida iya ditinggal ke tudah tuai jemuring tu wai. Laban barang semua udah disimpan, udah sedia magang pagi nya, dia sida tiga iya lalu madah kediri mupuk wai. Bala sida jemuring sida meringai ni enggau sida entigal tu. Ukai main-main wai, kering-kering gamal sida tiga iko tu dipeda orang pungka laki nya amat chukup kering. Dia bini sida iya tiga iya pa lalu bantut kediri ga ari bilik tu tadi. Laban barang ke udah disimpan udah ti ke dibai udah sedia magang dia sida pa lalu nurun. Nurun meh sida Digal tuai mulai kediri nuju menua sida agai Munggu Resak kian maya nya. Laban kena entu jauh ha ari nya suba sida maya sida iya ke bejalai suba begiga ke menua tiga hari sida iya rembus dia deh. Rembus aba menua Rumah Lipa nya neh. Tiga hari sida iya datai dia suba. Dikumbai orang Sungai Ridan menua tuai Rumah Lipa nya wai, Sungai Ridan. Nyadi sida iya pulai tu kenu ko jerita nadai datai dia sigi datai sehari sigi pejalai sehari. Sigi datai sida iya neh. Nyau meh sida sebuat tu bejalai mulai kediri nuju ngagai menua sida iya ngagai Munggu Resak kian wai. Te bejalai meh sida iya tu pagi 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 nya kenu ku jerita. Empai entu pukul lima enti jam kitai diatu. Dia sida iya nyudah ninjau datai ba temuda. Nu mai sida serumah iya din maya nya. Maya sida ke pulai nya wai, orang menu maya orang bumai. Ooh, tang umai nya tadi empai ditunu. Kapa pia kampung damun ke udah ditebang orang nganti ke nunu. Maya nya, pi amat pama. Laban sida apai ke derumah tu udah tembu udah tu bumai pia ko jako entigal mengka nganti kenunu aja umai sida apai. Dia sida tiga iya lalu berumban sida enam iya wai. Maya ke datai da pendai din nih tu pendai kami tu wai menyadi pia ko jako entigal nganu bini iya. Maya nya, seduai iya sama bela madah, sida tiga bela madah ke bini diri empu nya nyudah nuntung datai ba pendai sedia. Lebuh ke datai di pendai dia wai, dia bala indu nembiak ke bisi mandi bemain di dai dia. Chapuh aja orang. Gaga amat meda pu datai sida iya nya pia ku sedia. Nyi chapuh aja ninga orang richah aja dedai dian wai. Laban dia apai iya tadi Munan lalu nyenguk malik iya peda ke sida tiga iya apu datai bala anak nyin. Pia ko Munan dia iya lalu rangau-rangau ah. Ngangau ke bini iya Subang maya nya. Ningi dih weh. Udah tai bala anak tua peda deh nyin mai orang indu. Tiga iko sida tiga meh orang nyin bulih enda utai bala anak kitai nyin. Pia ko jako Munan dia tuai rumah sida iya belalu nyenguk wai. Nih gaga amat tuai rumah sida iya meda bala nya datai lebuh bulih orang indu. Ari nya tadi dia lalu banchau ke tikai meh orang terumah wai. Ni laban nganta ke menantu sida ke datai. Pia nya ke debai anak sida nya tadi. Maya udah tembu mandi nama dia begari nyau dulu wai entigal dulu tangkan ke tai nya kaban iya ti Bini iya. Tangkan ke bini iya. Entudi tudah tuai entigal tu tadi bini iya timbuk. Pia nya. Nyadi meringai tu tadi entudi seduai iya alu seretai ga enggau pelaga tu. Nyadi tudah tuai jemuring tu tadi dudi amat wai alu seretai ga enggau bini iya mena. Maya nya dia, orang ke ninjau ari atas nya udah nemu orang ungkup sida iya laban nya udah ditawing ke niki ke rumah nya wai. Maya ke udah datai di rumah lalu dalu bala entua iya ke indu lalu bela ngambi menantu diri empu dibai ngagai bilik diri empu. Pia nya bala peninga. Anchik meh pengaga Munan tu wai. Meda anak tu tadi nyudah bulih bini, bulih orang indu ke dasuh iya ambi iya ke bini. Nih. Nyadi selemai-lemai nya enda tinduk orang. Semalam-malam nya wai sida iya ke berami, berami ke anak iya ke datai lebih agi sida ngerami menantu sida iya. Ke datai nyu bajik-bajik orang inu ke debai anak sida iya ke datai maya nya wai. Neh. Nyampau meh pengaga rumah Munan sida serumah iya nyu pengambih pengaga meh nya laban nya udah bisi ditambah Iban tiga iko agi maya nya. Entigal senang ga ati. Nyadi tudah tuai Entigal tu tadi senang amat ati tudah tuai Entigal. Dia pemanyai sida iya ke berandau semalam-malam nya tadi wai. Dia apai iya Munan lalu bisi nanya ninga di anak pia ko jako iya aku. Lama ga kita tudah datai tang aku nganti-nganti dik ke nusi jerita nama nadai jerita dik anak tusi ke kami pia ko Munan. Jako enggau Entigal. Au ah akih pia ko Meringai baka aku tu kami duai akih Jemuring tu nadai jerita tu. Ka jerita ke bebini aja meh aba menua orang din nadai bisi jerita bukai ditemu laban akih entigal nadai ga nusi jerita ke kami duai iya. Jerita iya ke udah kediri. Enti bisi jerita ji tusi nya kih awak ke kitai serumah tu ninga jerita deh. Ooh pia meh nya kih. Ku jako Entigal, bisi jerita ke. Tang jerita tu tadi sigi digalau-galau aku, seduai dek enda meh dipadah ke aku. Awak ke kitai serumah tu enggau seduai dek sertai nemu jerita ke ditusi aku tu. Nih, baka tu ku jerita aku. Maya aku tu ke datai din, aba menua orang ditatai nanas din. Dia aku betemu enggau aya aku. Aya Aran nama nya lalu dibai iya aku. Iya maya nya bisi ngambi bila tikai. Datai aku di rumah sida di bilik din wai apai indai kena dasuh iya pansut keruai. Nih nemu kita nama kebuah ne ngasuh ke pansut keruai? Laban sida serumah nya te dia meh endur jantok. Nya apai, serumah enggau sida dia jantuk ke munuh apai aku suba. Ku iya nusi ke sida serumah iya. Nya kebuah sida enda ngasuh aku tepansut, takut ke aku tu tadi dibunuh jantuk. Tang nyu nalah ke enda enda meh laban iya nya tadi. Nyu ngambi bini aku nya, kami lebuh ke kumpai jadi enggau iya. Ditaban ke iya tu. Ukai teka ka jadi enggau iya enggai orang tu. Baka nya nya dipejal iya. Nyu dinsah iya nama. Nya meh pun kami tu tadi. Nyu panjai mimit jerita aku tu. Bisi sida serumah tiga iku. Bungka laki sida iya din enggau aku begulai. Iya nya ngelingkung, liang enggau bunyau. Sida tiga tu meh ke ngemun ngepun ke kami tu tadi ke nyebinsah berekak enggau jantuk. Ari nya pengujung iya disaup aku lalu ngujung ke jantuk tu tadi lalu bebunuh belaban enggau aku. Lalu parai jantuk tu. Tang pala jantuk tu tadi wai enda da bai ditinggal ke aba entua iya din. Pia engka nya ke enggau iya nyilik bini iya ke dibai iya kini pia nya. Nya enda dibai iya pala jantuk. Nya jerita ku apai. Nyadi utai nya tadi udah dibalas ku magang pengawa jantuk tu. Kira ke nadai utang. Agi meh kitai tu enggau munsuh. Nyadi iya ke suba nya apai, iya ke bisi dibunuh ku nya pala ke debai kitai nya kumbai sandik kandik nya meluda nama nya. Neh laban ketegal aku din meri aku nemu ninga sida nusi jerita iya nya. Raya penusah bala entua aku din amat iya nyadi tuai penama tuai tang kuasa nya tadi kuasa jantuk magang. Sida serumah iya nadai tau bejaku nadai tau salah. Enti diinsah iya aja bai agi dibunuh iya orang. Tang diatu senang nyamai meh bala entua aku din ditatai nanas laban jantuk tudah parai. Pengidup sida iya nyu senang idup kediri. Pia ko jako. Entigal weh nusi jerita nya. Dia apai iya enggau sida serumah iya enggau tuai rumah sedia pan nang keretik ninga iya nusi nya. Nih dia baru apai iya bejaku, Ni anak. Nya meh utai ko aku. Manah menya anak laban semua utai ke ngachau utai ke nusah ati dih suba. Nyu udah dibalas dek magang iya ke munuh apai dek empu suba nyu udah dibalas dek magang. Pia ku jaku iya. Nyadi diatu nadai utai ngenusah ke ati dek agi laban nya udah datai ba udah dek udah ulih dek magang meh reti nya pia ku apai iya nganu iya. Nih. Nyu gagam sida serumah iya wai. Malam-malam nya lebuh nyu berami meda bini sida entigal tu bangat bajik amat orang indu wai ti indu sengapa indu pandai nya pia ku jaku orang kelia indu julai. Nih indu imun indu bantuan pia nya kenu ku orang suba tu orang nya pandai. Ari nya. Nyu puas sida iya ke berami semalam-malam nya wai. Nyu tawa nyu malam diri gari nyu nyu tinduk sida iya. Serumah iya kaban nyu udah buntau. Pagi siti dani iya ke ngereja pengawa ngereja pengawa. Iya ke enda kereja agi bedau ngingat ke buntau bedau enda bejalai ke agi gawa enggau sida iya wai. Maya nya kelia. Nyu kira 3 hari bala sida iya udah datai dia sida entigal dia tuai rumah maya udah tembu makai lemai nya wai dia iya lalu nganchau tikai diau deruai. Udah tembu tikai danchau dia iya lalu ngasuh bala nembiak ngangau sida serumah iya bela betembung dia laban bisi utai ka dikejaku ka dikerandau ke sida iya. Datai magang sida serumah iya udah berebak datai dia nih dia tuai rumah Munan lalu bejaku enggau sida iya. Nyadi utai ke dikangau ti dipadah ku ngagai kitai serumah tu baka tu wai ku iya kitai ga bela meda baka aku tu nyudah tuai kala anak tu ke bisi nyuka minta ganti anak aku nyadi tuai kitai awak Ke anak aku entigal tu meh nyadi tuai rumah kitai megai kitai ngembung kitai serumah tu. Laban orang biak panjai agi ga runding panjai agi ga penemu pia ko jaku Munan nganu sida serumah iya. Dia sida serumah tu tadi wai bela setuju magang betuai ke entigal nih lalu betempap jari enda nemu tunga aku tempap jari gaga amat. Meda entigal tu nyadi tuai rumah nganti apai iya Munan wai. Nya kenu diau di dia nyir pandak ka ku meh jerita tudah tuai entigal tu ai nyu nyadi tuai rumah meh entigal megai rumah sida iya nya tadi. Ngelama lama entigal tu ke nyadi tuai semua pengawa sida dikereja sida iya mujur mega magang. Utai ke enda alah kereja siko diputur uyung mega magang. Nadai enda alah semua pengawa. Laban entigal tu agi ga kering tulang iya lempung. Nadai belampung ati iya nyaup sida serumah iya. Nih iya mih nyadi tuai. Orang dia diatu ai nganti apai iya Munan maya nya kelia. Nyadi jerita entigal tu asai ke sepek aku bala peninga iya ketemu aku dileka ka aku. Nangka tu dulu jerita iya nganti. Kali agi ila kitai ngiga jerita ke bukai ga wai. Ambih jerita entigal badu kita nagih aya bala kaban ingkat iya. Nganti kitai bulih jerita ke baru. Au pia nganti kitai bulih jerita ke baru angka bisi manah agi kini jerita ke baru ila. Tauka kitai ngulang jerita lama kitai ba Dayak Borneo suba. Au. Ngena chara beketo meh tusi kitai baru. Siti-siti meh. Laban bisi ga bala peninga tadi bisi agi ka ninga jerita ke lama-lama suba madah enggau aku Bisi kaban tadi minta. Ka ngiga tang nadai temu nya laban nya bedau ba Dayak Borneo suba ila aku mansut ke kedua iya meh jerita ke lama-lama suba. Engka pegila bisi ninga cerita orang bam. Ya ke mekai tau dua nya. Bila ba bisi orang minta deh. Ati kita minta nya. Nya ga tusi dulu pegila. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih. Bye bye. Bye bye.